asjale veel mõtlema, kuna ma siin Kajaga olen, siis ma saan teda kiusata sellel teemal, sest et Kajal on natukene seal väike roll. Minu arust nagu nii tihti öeldakse, ma ei tea, kas sina oled kuulnud, on see, et täiskasvanuna on nagu raske leida sõpru, on ju. Nagu, et siis kõik on juba välja kujunenud, on ju, et siis on nagu keeruline luua mingid sügavamaid sõprussuhteid, on ju. Ja mina hakkasin mõtlema, et mina olen neid loonud siin Tallinnas elades ikkagi rohkem kui ühe ja vaidleks nagu väga vastu, sest et Kaja, kes minuga siin täna on, meie ju tutvusime tööl. Ja me olime tiimikaaslased ja täna meil on väga head sõbrannad, nii et ma ütleks, et see ei vasta tõele. Mitu aastat me oleme olnud sõbrad? Oota, aga see oli suhteliselt siis, kui ma Tallinnasse kolisin. Ma arvan, 8 aastat me kindlasti teame. 2018 vist tulin ju ajakirjadesse, siis ma arvan. Ja siis läksid vahepeal ära. Ja siis mõtlesingi, et okei, et kui inimene läheb nagu töölt ära, et me ei ole enam ühes tiimis, et kas me siis nagu suhtleme edasi. Aga näed, me ikkagi suhtleme. See on 2 väikest last, sa ikka leiad nagu aega. See on nii tore. Mina tean seda, et kui sõprus peab vastu 7 aastat, siis there's no turning back. Okei, aga kui 7 aastat peab vastu ja siis midagi juhtub, siis? No, siis oled ikkagi sõber edasi. Okei, ma olen ka kuulnud seda, et 7 aastat ja siis nagu kuidagi... Meil on see 7 aastat selja taga, nii et sa ei saa minust lahti. Jah, nii et ärge uskuge seda, võib küll leida väga häid sõpru, võib leida just täiskasvanuna nagu täiskasvanud inimene, kes teab, mida ta sõprussuhetest nagu otsib ja mida ta tahab nagu, et see ei vasta üldse tõele. Sest ma tean, mul on veel selliseid inimesi ja ma tahangi võtta veel ühe inimese ette ja temaga ka seda teemat arutas. Mõtlesin kohe, et ma räägin sinuga ka selle ära. Et igatahes jah, see on nii huvitav, et see töö kuidagi nii nagu ühendas või... Aga see on vist ikkagi see, et sa avastad, et sa oled sarnane inimene. Pigem see, jah. Mis sa, okei, sa ei ole selleks ette valmistanud, see on hea. Mis su esmamulje minu kohta oli? Oi. Ma mäletan, et ma küsisin hästi palju mingi asi, oli, mis sulle käis närvidele, sest Kaja oli minu mentor ka. Tegime reklaami ja seal sisseelamisperiood me ei olnud kunagi nagu müügiteed teinud ka, et mis see esmamulje oli? Ma ei mäleta üldse. Pigem jah, et ei olnud kindlasti mitte midagi sellist hullu, et ma mäletaks nagu oh my god, täis tüütus või midagi sihukest. Pigem jah see, et sa tahad olla alati hästi põhjalik. Et ka võib-olla ei olnud nagu julgust ise katsetama hakata. Tahtsin kõike teada saada. Aga see on väga minu meelest, mida rohkem vaata sind tundma õppida, siis inimesed saavadki teada, et sa oledki väga põhjalik, et sa ei lähe pea ees kuskile lampi. No eks ma vahest teen ka seda, aga jah, mul mingi tõsistamad ettevõtmistega vist on küll see, et mul on taustainfo on hästi nagu oluline mulle. Et see on minu ajule nagu annab selle, et siis ta hakkab nagu tööle vaata alles, et see on jah mingi siuke huvitav omadus. Ja minulest tundsid, kui sa alguses kuri. Ma tundsid nagu sa täiega tüütaksin nagu. Oli mingi oh my god. Aga siis hakkasid mulle kõike näitama, millal peod on ja kus lõuna saab käia ja siis läks pidu lahti. Vot nii, jah. Mõtlesime, et saame tee ühest midagi head süüa, aga siis saime aru, et ei saa. Me tahame liha. Ja seda on meie lemmik Argentiina restoran Tartu maanteel. Et lähme siis vaatame sinna. Tegelikult me pidime minema ühele ägedale tuurile, aga lasti üle. Seda ei toimunud. Äkki siis järgmine kord, nii et sellepärast me tegelikult üldse kokku saime, aga nüüd me lähme siis liha sööma. Yes. Ma ei tea, kui keegi mingil põhjusel ei ole veel käinud siin Argentiina restoranis Tallinnas, siis viimane aeg tulla igatahes. Vaadake lihtsalt nagu nii hea. Tule, abi. Minu meelest see jõusaal on nagu suure inimese see jah, täpselt on ja mänguväljak. Külje läheb mest välja. 8, 2 veel. 9, 1 veel. 10, kerge. On küll jah. Juurde. Seljaga ei olegi üldse probleemi. Jalgadega on. Jalad on nõrgada. Ja on küll. Aga jalgadega on kindlasti jah, rohkem seda seal mentaalselt ka ma arvan natuke asi vaata kinni, et see julgus ennast nagu lükata mingist piirist üle.
et noh, Bulgaaria kükk näiteks, me võime seda teha 10 eri viisil. Mulle praegu väga see safety baariga see väga meeldib. See rets. See on nii rets. Pea on otse, on ju? 3, teeme 10. No nüüd oli isegi kergem kui 25-ga. Jah, mida ma ei taha näha, on mingi sihukest asja, on ju. Kus on see, et ikkagi läheb valgemaks. 8, veel. Kuidagi veidralt ma pean. Ma mõtlengi, et jah, et sa võid mõelda võib-olla rohkem, et sa toetad nagu otsa peale. 8 ja 10, ilus. Aga teeme natuke veel raskemaks. Elu ei tundu üldse enam nii raske, kui siin jõusaalis on raskused ja massaažis on nii valus. Millesse ma sind seganud olen, on ju? No just. Tõstadki? Ma ei ole üldse kindel, et miski siin kergeks jääb peale seda õlapressi. Oi. Läheb natuke välja poole. Vot nii. Nagu okei. Veel. See läheb veel nagu aegluubis aeroobika. 3 ja viimane. 4. Ma ei tea, kas ma julgen selle juurde panna. Ma ei julgeks. Ei pane? Okei. Täna on 14. veebruar, sõbrapäev, valentinipäev, kuidas keegi seda kutsuda soovib. Mina lähen täna vaatama Eesti Laulu. See toimub Unibet Arenal. Minu jaoks igavesti Saku Suurhall, nagu mõne inimese jaoks on igavesti Statoil, mida enam ei ole. Ma olen väga põnevil, sest et Eestit esindama ju võistlusel osaleb ka väga keeruline lause, mis asi see üldse oli, mida ma tahtsin öelda, on see, et Vanilla Ninja on seal. Ja mina olin väga suur Vanilla Ninja fänn, kui ma olin vanuses 10 kuni natuke peale veel, siis see kuidagi vaibus ära, nad ka ise vahepeal ju ei tegutsenud enam nii aktiivselt. Nüüd nad on tulnud tagasi ja ma väga-väga ootan, et mis siis saab täna. Ma ise natuke panustan, et võidab kas nöpp või siis Vanilla Ninja. Üldse ei imesta, kui võidab tegelikult keegi täiesti ootamatu või siis Olli, kes juba mitmendat aastat proovib nagu Kuku suviste. Aga kui see vlog nüüd välja tuleb, siis on teada, ehk siis saab näha, kas need, keda mina loodan ja arvan, et võidavad kumbki neist. Et kas siis võidab või tuleb mingi üllatus. Ma olen panu, joo, tead, mul on kellad, võid hoida nendest kinni, aga Esimesed 7 on juba laual. Name. My 8 points go to... Ma tahan ära teha selle Eesti Laulu ülevaate ka. Kuna ma ei ole seda blogi veel 100% kokku pannud, siis mul on see hea võimalus ikkagi teha. Et ma arvasin õigesti. Olidki Nöpp ja Vanilla Ninja siis viimasena, 2 finalisti siis. Lauluna mulle kindlasti meeldis Nöppi laul rohkem, et Vanilla Ninja laul ei ole minu maitse, aga Vanilla Ninja ise, et mul on ikkagi ajalugu nendega ja mul on nii hea meel, et nad võtsid osa. Minu jaoks on see veidiks Tommy Cashi situatsioon, et ma nägin, et see on võimalus, mida me peaksime ära kasutama. Ma ei tea miks, aga mina arvan, et neil läheb väga hästi Eurovisionil. Aga mis puudutab Eesti Laulu, siis minu jaoks kõige suurem üllataja oli Stig Rästa koos siis Viktor Kroone või kuidas teda ütlema peaks. Ma ei tea, mis selle looga toimus, aga ma ei tea, minule nagu meeldis see lugu ja ma vaatasin, et okei, on võimalus top 3 saada, et äkki isegi nagu ma ei olnud kuulnud seda varem ja see oli kuidagi, see oli lahe, ma ei tea, mulle vist meeldivad sellised retrovängerid, võib-olla asi nagu selles ka, aga lugudes jah, mulle vist meeldis kõige rohkem Nöpp. Üllatav oli see, et väga paljud artistid võib-olla, kellest ma nagu ootasin, ma olen ise väga raske muusika austaja, et Olli jäi minu jaoks lahjaks. Ma olen üllatunud, sest et tal üks aasta ikkagi oli päris äge nagu lugu, et ma vaatasin, et ta oli hästi suur nagu favoriit ka ja siis ma olin nagu väga suurte ootustega, aga
ei saanudki täpselt aru, et mis seal siis nagu oli nii head. Aga lahe, et ta läheb nagu inimestel peale, mulle tundub, et just nagu noortele. Et tore, et noorte muusikamaitse on ka nii erinev, et ei ole ainult pop, et seal on natukene ka sellist rocki ja raskemat muusikat. Ja Grete Baial oli tegelikult päris lahe siuke lavadekoratsioon või kogu see show, aga mulle tundus, et tema enda hääl vist nagu ei hakanud sellest laulust kuidagi üle, et võib-olla see on ka põhjus, miks ta ei saanud nii head nagu kohta. Mul on kahju, sest ta on ka väga musikaalne ja andekas inimene ja väga ilus naine. Võib-olla veel üks üllataja oli Laura Brits. No minu jaoks ei ole Laura Brits kuidagi nagu uus artist, et Sigi Waldi ma tean juba väga-väga pikalt ja väga lahe oli näha, et sai ka žüriilt hästi palju punkte, mis näitab seda, et ka mujal maailmas hinnatakse ja saadakse sellest nagu aru, et tavaliselt Eesti Laulul või üldse Eurovisionil rockil on nagu väga keeruline kuidagi nagu meeldida. Et alati on ikkagi siuke popim ja ballaadi teema nagu rohkem peale läinud, et see oli nagu hästi kihvt. Kui sa oled kohapeal, siis sa näed neid asju hoopis teisiti kui telekas. Ma arvan, et kohapeal võib-olla näedki seda, mis laval on mõjus. Ja tegelikult ma võin öelda kõigile, kellele Vanilla Ninja ei meeldi, on see, et nad täitsid lava ära, mis on nagu ülioluline tegelikult, sest et Eurovisiooni lava on ikkagi kordades suurem. Ja kui sa juba laval kuidagi jääd lahjaks, siis ma arvan, et ongi ju raskem ka inimestele meeldida või seda pilku nagu püüda. Et Vanilla Ninja oli kindlasti top see, kes laval olles ruulis ja 100% kuidagi haaras kaasa, sõltumata sellest, et see laul võib-olla ei ole minu nagu lemmiklugu või minu igapäeva muusika, on ju. Et sellised nagu mõtted, et väga lahe oli ja saab siis näha, kuidas meil läheb Eurovisionil. Nii, ma olen nüüd jõudnud selle hetkeni, et ma saan ette võtta need küsimused, mis ma lasin teil küsida enda Instagrami stories, et kes mind jälgib, see kindlasti nägi. Et siis teemaks oli läbipõlemine ja andsingi siis võimaluse, et kes soovib, saab küsida siis küsimusi, kas siis minu käest, võib-olla jagada mingeid mõtteid või üleüldiseid küsimusi, mis teda sellel teemal huvitaks. Kuna see on minu isiklik kogemus, siis ma jagan seda, sest ma ise väga usun, et kogemused, teiste inimeste kogemused, mis on juba läbi tehtud, on väga suureks abiks. Vähemalt minule on need olnud ja ma teengi vist nii, et ma vastan teie küsimustele. Küsimused olid väga head, aitäh kõigile, kes küsisid ja jagasid mõtteid ja nendega saab tegelikult selle loo ilusti ära jutustada ja täpselt neid asju öelda, mida ma ise mõtlesin, et ma sooviksin jagada. Esimene küsimus, millega me saame selle teema kohe avada, on väga hea. Mulle väga-väga meeldis see küsimus. Kas sa olid enne selle diagnoosi saamist või siis enne seda, kui ma sain aru, et mul siis on läbipõlemine ja selle kogemus, läbipõlemise osas skeptiline, et kui ma olin seda varasemalt kuulnud, kuidas ma sellesse siis ise suhtusin. Iroonilisel kombel jah, olin. Ma olen terve elu olnud väga pigem empaatiline inimene, kes mõistab, saab aru, kes võib-olla ei hinda ja halvustab mingeid situatsioone ja olukordi, eriti mis puudutab tervist, aga tõesti selle läbipõlemise osas mul olid sellised väga nagu huvitavad mõtted, et ma ei saanud mitte kunagi aru, võib-olla siis, kui sellest rääkima hakati, oli see vist rohkem ka see, et tuntud inimesed jagasid enda lugusid ja see tundus alati selline, et kuidas kellegi mingisugune parim elu saab teda siis nüüd nii läbi põletada, et nüüd on nagu täiesti läbi ja ta ei tahagi seda enam teha ja kõik on nii halb ja ta peab võtma pausi. See tundus alati selline, et mis sul nagu viga on, et sul on ju elus kõik hästi, et kuidas sind selline asi nagu tabada saab. Eks see maksis siis mulle valusalt kätte, sest et kõik need küsimused, mida ma siis küsisin tollel hetkel olles väga skeptiline läbipõlemise osas iseendalt halvustades võib-olla teisi, jõudi siis sellega minuni, et ma sain seda ise kogeda, ehk siis ühel hetkel ma olin olukorras, kus ma pidin neid kõiki asju endalt küsima. Eks need peamised küsimused olidki tegelikult need, et miks ma ei tunne enam rõõmu asjadest, millest ma varem tundsin rõõmu, mis olid minu elus väga suur osa, miks ma võib-olla ei taha enam olla nii sotsiaalne, kuigi varasemalt mulle see meeldis. Jah, kindlasti mul on ka mingisugused piirid ja on mingid hetki, kus ma tahan nagu eemalduda ja puhata, aga ma ei ole kunagi tundnud, et ma oleksin väga selline omaette hoidev inimene olnud, et siis see oligi nagu väga võõras ja keegi mu naabritest on otsustanud hakata mingid puid maha võtma ja mingi kõva saagimine käib. Aga ma ei taha seda salvestust nagu edasi lükata ka, nii et ma loodan, et ei kuule. Aga kui te kuulete, siis te teate, milles põhjus on.
ma ei läheks selle esimese vastusega veel väga süvitsi, ma juba natuke hakkasin pikemalt seda lugu jutustama, ma läheksin järgmise küsimuse juurde. Kas teel läbipõlemiseni sa mõistsid või said aru, et sa oled läbi põlenud või hakkad läbi põlema? Et kas ma siis mõistsin, et mingi selline asi toimub minuga? Tegelikult ei mõistnud, sellepärast, et ma ei teadnud, mis asi see on, mul polnud õrna aimugi, mis tunne see on, ehk see oli minu jaoks väga-väga võõras olukord, et ma ei saanud aru, tõenäoliselt see ongi see põhjus, miks see nii kaua üldse kestis ja miks enne abi otsimist ja millegi nagu ettevõtmist läks nii kaua aega, ehk siis me räägime siin tegelikult sellest ajavahemikust, et kui ma tagasi mõtlen, siis vist esimest korda tundsin 2019 lõpus äkki selliseid sümptomeid. Ja siis kuskil 2023 ma võtsin otsuse vastu, et nüüd peab midagi muutma ja otsisin abi ja ma arvan, et osaliselt ma taastun sellest tänaseni, aga me jõuame ka veel selleni, sest siit ma võtan järgmise küsimuse, mis natukene võib-olla seostubki sellega, et siis on küsitud, et kui kaua ma pidasin vastu. Vist päris kaua siis, kui ma mõtlen, et nagu tagantjärgi, et mis see siis oli, nagu ma ütlesin, 2019 kuni siis 2023, et siis läks alles paremaks, sest kui ma sain teada, et jah, see võib nii olla, siis ma hakkasin ju tegema mingisuguseid asju või see kergendus ikkagi nagu tuli. Ehk siis kui nii võtta, siis võib-olla 3 aastat oli sellist kõige raskemat perioodi. Ma arvan, et pikk aeg inimesel kannatada mingit olukorda, mis ei ole üldse nagu mugav. Ma ei tea, miks on nii, et mõni inimene võtab kohe midagi ette või ta suudab midagi muuta, et kas see üldse on nagu võimalik läbi põlemise või mingite vaimse tervise probleemide osas, lihtsalt kuna minu jaoks see nii neelas mind nagu endasse, siis see oli veidi nagu ma olin nagu teovõimetu ka, sest ma olin nii energiast tühi ja mul olid pidevalt sellised enesesüüdistused, et selle nagu millegi ettevõtmine oligi, et sa oled selles mustas augus nii sees, et sealt välja tulek on kuidagi nii raske ja ma ei leidnud nagu mingit ka lahendust ja ma ei saanud aru, milles on asi. Ma olin kogu aeg nagu nii vihane, et võib-olla see oli nagu see põhjus, aga ma arvan, kindlasti on inimesi, kes suudaks sellele piiri tõmmata nagu ka varem ja võib-olla on inimesi, kes ka 10 aastat sellest kuidagi settivad, et kindlasti nagu väga erinev ja sõltub sellest, kus sa oma elus oled, kes on sinu ümber, mis su elus parasjagu toimub, et väga sihuke suhteline kindlasti. Et ma lihtsalt tahangi öelda, et kõigi kindlasti ei juhtu neid asju nii hirmsalt ja nii edasi, et kogemuslood ongi individuaalsed, et see on ka väga oluline. Millal said aru, et oled läbi põlenud ja milliseks su elu siis oli kujunenud? No jah, need on nagu natukene niisugused nagu erinevad vastused, et millal ma siis aru sain, ega ma sain alles siis aru, kui ma rääkisin enda psühholoogiga ja tema ütles, et kuna ta ei kahtlustanud mul depressiooni ega midagi muud, siis lihtsalt leidsime, et see võib tõenäoliselt olla läbipõlemine, et midagi on nagu toimunud. Ja siis ma tegelikult saingi aru, et ega ma ennem ei saanud aru, ma ei ole seda asja endale nagu kuidagi ise välja mõelnud või siis diagnoosinud, et see jah, võib-olla oli siis see koht, aga milliseks mu elu siis kujunenud oli. Esiteks oli mu elus hästi palju nagu segadust, ma tegin hästi palju impulsiivseid otsuseid, tõenäoliselt mu aju võib-olla ei viitsinudki enam nagu ei olnud võimeline nii selgelt nagu mõtlema, ma rapsisin hästi palju, sest mulle tundus, et iga järgnev samm on mingisugune väljapääs sellele olukorrale, ma kogu aeg proovisin millegiga enda elu nagu muuta või paremaks teha. Ma olin väga halvas suhtes, tõenäoliselt oli seal samamoodi mingisugused väljapääsukohad, et olla suhtes inimesega, kellega sa tegelikult ei ole üldse sarnane, kellega teil ei ole samad maailmavaated, mitte mingit erilist ühisosa, et tagantjärele vaadates väga huvitav kogemus. Kui ma muidu tegin regulaarset trenni, siis treeningkava järgi mul oli siis treener, mis minu jaoks on väga oluline alati, et mul oleks mingi rutiinne kava jõusaalis, sellest sobib mulle. Siis ma jätsin selle pooleli, mulle tundus, et ma olen hästi iseseisev, et ma tahan nüüd teha asju ise. Siis ma hakkasin käima ise trennis, aga mis need trennidega juhtus oli see, et ega ma mõni nädal käisin 2 korda, mõni nädal 5 korda, siis võib-olla 2 nädalat ei käinud, siis käisin 3 korda. Et muutus hästi ebaregulaarseks, sest et tekkis ka jälle kogu aeg see, et ma ei jõua, ma ei viitsi, see on mõttetu.
Sest et ega kogu selle protsessi vältel selle stressi ja kõigega, mis toimus ja selle rutiinide lappe minekuga ma võtsin ikkagi päris korralikult ka kaalus juurde. Ma tänaseks ei ole julgenud seda arvutust isegi teha, kas see on 15 või 20 kilo versus siis see, kus ma siis oma elu parimal eluhetkel nii-öelda olin. Mis on tegelikult väga nagu vale mõtlemine, et elu on ikkagi üks tervik, et me ei tohiks ennast piitsutada nende mõtetega, et mingil aastal oli see elu palju parem, kui ta on täna. Kõik kogemused on vajalikud, kõik kogemused teevad meid tugevamaks. Aga lihtsalt see oli jah, see, mis tolleks hetkeks nagu oli juhtunud. Võib-olla need asjad olidki sellised peamised ja no see selline jõuetus, samal ajal soov hästi palju teha, samal ajal soov olla endine, sest nagu ma võin rõhutada, et ma ei olnud mina ise, sest et ma ei tundnud rõõmu enamus asjadest, millest ma tunnen. Kui ma muidu väga tahtsin olla sotsiaalne, käia peol, saada inimestega kokku, võtta midagi ette, siis tollel hetkel mulle tundus see, et ma jubedalt tahan, aga kui see nagu kätte jõudis, siis ma nagu mõtlesin, et ma ei viitsi tegelikult. Ma arvan, ma tühistasin väga paljusid asju, võib-olla isegi valetasid, et ma olen haige, kuigi ma ei olnud. Mul ei olnud lihtsalt mingit seletust, miks mul on jälle mingisugune õudne tunne ja energiapuudus ja miks mu aju lihtsalt, ma ei teadnud, mida see tähendab. Ja kui sa ei ole seda kogenud, siis ma ütlen, et see on tegelikult väga kohutav tunne, et seda on raskesi kirjeldada ja ega ma ei halvusta või mõtle kuidagi pahast inimestest, kes ei suuda sellest nagu aru saada, sest see ongi tõsi, et ennem kui sa ise ei koge, nagu ka mina, ennem sa lihtsalt, sul on võimatu aru saada sellest. Aga jah, mu elu oligi siis kujunenud väga-väga õudsaks minu jaoks, et siis ma lihtsalt hakkasingi vaatama, et kui me kõik asjad nii lappasid ja miski nagu ei õnnestunud, et siis jah, tuli midagi nagu ette võtta ja see ettevõtmine oligi siis, nagu ma jälle mainisin, siis et psühholoog siis aitas mul välja selgitada selle, et mis mul siis võib olla viga või mis on nende selliste sümptomite ja nii pikalt kestnud energiapuuduse ja paha enesetunde taga. Küsimus, millele vastus on võib-olla ka siin juba eelnevalt olemas, aga mille juurde saan natuke võib-olla rääkida ka, et kust ma siis esmalt abi otsisin. Jah, mina pöördusin psühholoogi juurde sellepärast, et mul oli ka varasem kontakt temaga ja sellepärast mulle siis tundus, et võib-olla on hea võtta väike siis teraapia uuesti ette, et aru saada, mis siis nagu viga on, sest ega ma ei läinud selle mõttega, et hei, et mul vist on nüüd läbipõlemine, et võtame midagi ette, on ju. Ja mida tegelikult alati siis teha, kui sa nüüd ise tunned, et elus pole midagi päris nii hästi, nagu sa tahaksid. Natukene võib-olla teha sellist eneseanalüüsi, et pane endale võib-olla ka siis kirja või hakka märkama, et kui tihti sul siis need sellised energiapuudused, meeleolu kõikumised, sellised tavapärased siis kogemused sinu enda kohta, et sellised asjad, mis sul muidu nagu ei ole, et võib-olla sa oled tihti nagu haige, see oli ka minu juures üks sümptom, et kui tihti sul siis need on. Tänapäeval meil on võimalus ju tegelikult ka ChatGPT-ga rääkida, on ju, et tee sellist väikest analüüsi enda osas, siis sul on ka natukene lihtsam leida abi. Järgmine väga hea ja oluline küsimus, kuidas läbipõlemist ära tunda. Ja see on võib-olla selline kõige raskem koht. Väga hea on see, kui sinu kõrval on inimene, kellel on olemas see kogemus, et võib-olla kui ta kuulab sinu mingisuguseid muresid, siis ta saab sulle anda vihje, et kuuled, et äkki sa tahad selle teema kohta rohkem uurida, et äkki sul on midagi sellist. Aga muidu see haakub selle samaga, et kui me hoolitseme enda füüsilise tervise eest, ehk siis mingi peavalu, kõhuvalu, mis iganes puhul me ju lähme tegelikult arsti juurde, siis täpselt samamoodi me peaksime märkama ka enda selliseid meeleolu ja energiapuuduseid, et siis kui sul midagi nagu on sellist, mida ma ka varem ütlesin, mida sinu elus ei ole olnud ja see hakkab nagu sagenema, ehk siis kõige lihtsam on minu jaoks oli see, et ma ei olnud enam see, kes ma olin varem. Jah, me kõik muutume ajas, on ju, aga ma arvan, et ma ikkagi aasta või 3-ga nii palju ei muutu, et ma täiesti teiseks isikuks kujunen ja ei tunne enam rõõmu asjadest, millest ma muidu rõõmu tundsin. Ehk siis võib-olla sa märkad sagedamini, et sa oled väsinud, ka siis, kui selleks tegelikult ei ole erilist põhjust, sa oled hästi maganud, aga ikka kuidagi oled väsinud, motivatsiooni jääb vähemaks. Ehk siis motivatsioon on üldse siuke asi, et siuke ära nagu tegemine, aga võib-olla sellist teo, tahte, rõõmu, ehk siis sa tead, et kui sa muidu nagu on mingi hästi kiire nädal, sul on väga palju asju, need on kõik sinu jaoks väga olulised, teed need suure rõõmuga ära, sa pingutad ära, et kõik on hästi, on ju. Aga siis võib-olla sa aastad, et ma ei tea, mul on ükskõik, ma ei viitsigi neid asju teha, ma ei tee neid,
ma ei taha, sa kuidagi otsid mingeid vabandusi, sul tekib mingi vastumeelsus. Ja kindlasti on ka see, et sa oled hästi tihti haige ja minu jaoks olid need haigused sellised, et mul ei olnud nagu otseselt palavikku, mul ei olnud mingit grippi, aga iga jumala kuu oli mul mingisugune kahtlane nohu või köha või selline keha nagu kuumas, nagu hakkaks haigeks jääma, aga ei jäänud ka. Ehk siis jällegi mingid kehalised märguanded. Ma ei tea, võib-olla kellelgi kujuneb välja migreen või hoopis mingisugused muud asjad. Aga ma ütlen ausalt, me ikkagi saame aru, et meil on midagi teisiti või midagi justkui on valesti. Miks me seda ei märka ja miks meil on vaja seda, et kuidas ära tunda, on see, et meie elutempo on lihtsalt liiga kiire ja me ei suuda selle keskel panna fookus sellele, et kas midagi on hästi või halvasti. Et lihtsalt me ei võta seda aega, et kontrollida, kas kõik on päriselt hästi. Et siis tõesti see endaga maha istumine korraks ikkagi vaatad otsa sellele, et kas kõik päriselt on hästi, et kuidas ma ennast nagu tegelikult tunnen hetkel. Ja õigustatud küsimus, et kuidas sellest mustast august välja tulla, sest et ma arvan, et kõik sellised vaimse tervisega, selle läbipõlemisega tekivad tunduvadki selline üks nagu must auk, aga sellest saab ainult nii välja tulla, et sa päriselt nagu märkad seda, et sa suudad ennast suruda sellesse hetke, kus sa oled, et ma pean midagi ette võtma, see pole okei, et sa näed seda võrdlust. Ja palun räägi ka teiste inimestega, ehk siis kas need on su kolleegid, need on su lähedased, kellele iganes sa saad rääkida, et kas või ava natukenegi oma selliseid sümptomeid või seisundit, et võib-olla ka nendel on võimalus sind siis toetada. Tihti teised inimesed märkavad ka, et meiega on midagi valesti. Et siis võib-olla tänu sellele, aga sa lihtsalt pead sealt välja tulema kuidagi vaikselt, sammu haaval. Et sa pead aru saama, et see, kes sa oled praegu selles mustas augus, ei ole see, kes oled sina, see on lihtsalt mingi meeleolu seisund ja sul on võimalus sealt välja tulla. Elu saab minna paremaks, et see on lihtsalt hetkeline ja ajutine ja päriselt pead kuidagi leidma endas selle jõu, et seda nagu siis teha ja sealt nagu tõesti siis kuidagi ennast välja kiskuda, ehk siis abi otsimine samamoodi, et ära jää sellega nagu üksi. Minu vist üks lemmikküsimusi, mis küsiti, oli see, et kas peale läbipõlemist on võimalik üldse saada endiseks. See on väga hea küsimus, sellepärast, et siin ja ma inimesena ei ole ju, minu isiksus kuidagi nagu ei ole ju otseselt muutunud, et minust ei saa nüüd paari aastaga kedagi kardinaalselt täiesti teist, seda kindlasti mitte. Aga ma arvan, et kuna see on just sarnane mingi trauma kogemusega, siis me kindlasti muutume. Ma arvan, et kui me muutume, siis positiivses mõttes tugevamaks. Ma arvan, et see kogemus õpetab meile väga palju. Me suudame pärast ära tunda asju, mida me varem ei suutnud tunda. Ja minul on endisse küll sellise mingi jõu, et ma tean, et nüüd edaspidi, kui see olukord tekib või see tunne, siis ma juba olen sellest teadlikum, see kuidagi on nagu minu jaoks tuttav, paha öelda, et see tunne on tuttav. Kurb, et peab kogema selliseid kogemusi. Eluraskused ikkagi näitavad, mis nagu võib-olla siin elus päriselt väärt on ja panevad siin nagu hindama ka võib-olla mingisuguseid teisi asju oluliselt rohkem kui seda, mille pärast sa pidevalt elus nagu rapsinud oled. Et ma arvan, et see muutus pigem on nagu positiivne. Ma vähemalt tahaks loota, et see on nagu kõikidel inimestel nii, et siuke väike uus elu nagu hakkab. Et ei ole midagi sellist, et varem olid hästi tore ja positiivne inimene, nüüd on sinust saanud kuidagi kibestunud, et ma ei usu seda. Ma arvan, et see on ikkagi positiivne muutus. Mis ma kindlasti kokkuvõttaks tahan öelda enda kogemusest, et ära alahinda mitte ühtegi tervisemuret või probleemi, ära arva, et need on niisama lihtsasti seljatatavad, ennem kui sa ei ole neid ise kogenud. Mina olen täpselt see näide, et ma sain teada, et see tegelikult ei ole nii lihtne. Kui sa valid enda ellu siis töö, hobid, rutiinid, kõik selle tegevuse, siis vali neid sellepärast, et sa näed, et need on päriselt sinu jaoks. Need asjad, mida sa teha tahad, ära tee asju teiste pärast või sellepärast, et kuidagi siis sotsiaalmeedias või kuskil silma paista või luua mingit sellist kuvandit oma ägedast elust. Ära ela teistele inimestele, keskendu ka iseendale, ükskõik millises rollis sa oled. Et ära mitte kunagi unusta iseennast, et ära ole kogu aeg toeks ainult teistele ja samal ajal siis vähe leiad aega nii-öelda siis iseendale.
tee kindlasti väikseid selliseid auditeid iseenda vaimse tervisega, lisaks siis füüsilisele tervisele, et kindlasti pööra tähelepanu oma meeleolule. Ma tean, et liikumine ja sport ei meeldi kõikidele inimestele. Proovi vähemalt natukenegi mingit aktiivsust enda ellu tuua, see on ülimalt oluline nii sinu füüsilise kui vaimse tervise jaoks. See võib ka väga palju asju ära hoida. Võtta kindlasti teadlikult aega puhkamiseks. Üks asi, mida ma võib-olla siis ei suutnud, aga mida ma täna kindlasti suudan, on see, et tunne rõõmu väikestest asjadest. Lihtsalt väärtusta neid väga väikeseid asju ka, sest me inimestena kipume hästi palju tegelikult olema nõudlikud või me arvame, et suuremad saavutused on ainult need, mis defineerivad seda, et me inimesena oleme väärtuslikud. Aga tegelikult on ka väga väiksed asjad ja sa saad iseenda õnne heaks ka väga palju ära teha. Et jälle selline, et ära sea neid ootusi väga kõrgeks, et lihtsalt ela rahulikult oma elu. Võtaksin võib-olla selle kokku, muidu see läheb siin pikaks, et sellel teemal võib rääkida tunde, et siin ei olegi küsimust. Lihtsalt mul võib-olla on hetkel elus selline imelik moto, et mida igavam mu elu välja paistab, seda parem mulle. Ehk siis ma tahan elada oma rahulikku ja rutiinset elu, kuna mul on olnud päris mitu aastat selline üsna nagu kohutava rutiiniga elu ja ma ei taha seda mitte mingil juhul tagasi ja kuna ma täna olengi aru saanud, et see läbipõlemine on peaaegu seljatatud, siis ongi nüüd see õige aeg elada seda elu, mida ma soovin elada, et minu elus oleksid täpselt need inimesed, olukorrad, tegevused, mis mulle sobivad ja ma tunnen, millal on minu jaoks piir, millal ma midagi teha jõuan, millal midagi ei taha teha ja ma väga julgen neid samme ka teha ja mul ei ole absoluutselt enam mitte mingit süümepiina kuidagi puhata või mingitest asjadest nagu ära öelda või siis ollagi selline igav inimene, et see on täiesti okei. Tean, et see võib olla naljakas, sest kõik tahavad hästi nagu põnevad inimesed olla, aga ma arvan, et ole lihtsalt see, kes sa oled ja nii ongi kõige parem. Aga huvitav lõpp sai siia, mõtted hakkavadki vist natukene juba siin erinevasse suunda minema igatahes. Ja kui tekib selle loo või mis iganes samade lugude asjadega, mis siin kõik blogist läbi käinud, mingid küsimusi, mõtteid, võid julgelt ju kirjutada ja näeme juba järgmises vlogis.